Perayaan Advent pertama dan momentum baru di HKBP, pelantikan Pendeta Resort Jakasampurna dan pembaruan kepemimpinan Diakonia Distrik kepada Pendeta Palti Hatoguan Panjaitan. Pada hari mengesankan tanggal 3 Desember 2023, keluarga besar Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, Resort Jakasampurna memasuki musim Advent dengan penuh sukacita yang digandeng bersama peristiwa penting, pelantikan Pendeta Resort yang baru dan serah terima tugas Kepala Bidang Diakonia di Distrik 19 Bekasi. Praeses HKBP Distrik 19 Bekasi, Pendeta Mangatur Manurung, M.Th., memimpin seluruh rangkaian ini. Ibadah Advent pertama di HKBP Jakasampurna membuka satu rangkaian acara yang merayakan kesiapan hati dalam menyambut kedatangan Yesus Kristus. Ibadah yang dimeriahkan dengan puji-pujian koor dari HKBP Kebayoran Selatan, Punguan Ina, Punguan Ama Gabungan, dan tuan rumah HKBP Jakasampurna, Punguan Ama, Punguan Ina, membuat kesan mendalam akan kehangatan dan sinergi. Pendeta Lawiner Hutagaol, S.Th., yang sebelumnya telah mengabdikan diri sebagai Pendeta HKBP Resort Kebayoran Selatan Distrik 8 DKI Jakarta, kini mendapat kepercayaan untuk meneruskan perjalanan rohani di Resort Jakasampurna. Sebagai pendeta yang baru dilantik, tugas berat dan sekaligus kehormatan besar telah menanti dalam menggembalakan umat di tempat pelayanannya yang baru. Au Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaojak ma hamu gabe pandita Huria Kristen Batak Protestan Resort Jakasampurna on. Sai didongani jala dipargogoi ma hamu mangulahon angka ulaon i, asa marsangap goarna marhite-hite panghobasionmuna. Amen. Di kesempatan yang sama, Pendeta Doktorandus Daniel Sianturi, M.Div., telah diberangkatkan untuk mengemban tugas baru yang tidak kalah mulianya sebagai Pendeta HKBP Resort Tanjung Priok Distrik 8 DKI Jakarta. Hamu Pandita Donald Sianturi, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan. Hombar tusi, hupaborhat ma hamu tu inganan panghobasionmuna na imbaru, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Sai dipasu-pasu Debata ma panghobasionmuna na sai laho di huria on. Amen. Martangiang ma hita. Perpisahan Pendeta Daniel Sianturi dengan Resort Jakasampurna terasa penuh makna dan kehangatan, ditandai dengan penyerahan cenderamata yang merupakan simbol penghargaan atas dedikasi beliau selama ini. Selaras dengan roh ibadah Advent, Praeses Pendeta Mangatur Manurung, M.Th., semakin memperkuat pesan kesiapsiagaan dengan membawakan renungan dari Markus 13 ayat 24 sampai 37. Teks ini, yang menyerukan kejagaan, sangat relevan di tengah-tengah komunitas gereja yang sedang menempuh transisi kepemimpinan. Boleh kamu kagum, boleh kamu menikmati itu, boleh kamu berterima kasih dengan itu, tapi jangan lupa mengagumi sumbernya. Apa yang saya terima di dunia ini, itu bersumber kepada Tuhan. Amin. Hamu parmusik i pe da songon i ma da. Bereng jo tu son, nangkin pon mibereng. Ima. Kagum dengan saksofonmu itu? Lihat dulu, Amang Pendeta, lihat. Sekali ini aja. Mana lebih kagum kau, saksofonmu dengan Amang Pendeta? Tidak ketinggalan, seremonial pelantikan dan pemberangkatan yang penuh sakral ini diawali dengan pembacaan SK mutasi oleh Sekretaris Distrik Pendeta Daniel Manurung, S.Th. Keputusan ini menegaskan komitmen HKBP dalam memastikan kelancaran pelayanan dan keberlanjutan kepemimpinan yang sehat di antara resort-resortnya. Pelayanan diakonia yang merupakan salah satu perwujudan kasih gereja terhadap sesama pun mendapatkan energi baru. Di tingkat distrik, Pendeta Palti Panjaitan diamanahkan sesuai SK Praeses untuk menjadi kepala bidang diakonia pengganti antar waktu menggantikan Pendeta Donald Sianturi. Tugas ini tidak hanya tentang penyelenggaraan kegiatan sosial semata, tetapi juga tentang menjaga nyala api kasih Kristus dalam bentuk pelayanan. Ahu Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, hulantik ma hamu Pandita Palti Panjaitan marhobas di Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Sai didongani Debata ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goar ni Debata marhitehite panghobasionmuna. Martangiang ma hita. Kehadiran dan pidato dari perwakilan warga jemaat, Rondang Panggabean, dan Majelis Gereja lewat Sintua Uli Tihar Manurung memberikan suasana kekeluargaan. Acara diakhiri dengan kata-kata bimbingan serta arahan dari Praeses Pendeta Mangatur Manurung, M.Th., juga ramah tamah yang mencerminkan kehangatan dan kebersamaan komunitas HKBP. Acara penting ini dihadiri oleh para pendeta, antara lain Pendeta Freddy Banurea yang bergabung dalam tim musik tiup, Pendeta Ritar Simorangkir sebagai liturgis, Pendeta Robert Hutapea dalam kapasitasnya dari Gereja Pagaran HKBP Bintara, Pendeta Marudut Simanjuntak Datu Dolok dari HKBP Villa Indah Permai, Pendeta Bonania X Siagian dari HKBP Surabaya dan Pendeta Erwin Panggabean, yang kehadirannya semakin memperkukuh persaudaraan di tubuh HKBP. Sintua Dr. Insinyur Martuama Saragih, Ketua Komisioner BPSK HKBP, turut hadir memberi dukungan, meneguhkan peran serta majelis dalam mendukung panggilan pelayanan ini di Jaka Sampoerna. Peristiwa ini tidak hanya mencerminkan dinamika gerejawi yang kaya akan tradisi, tetapi juga tekad dan semangat untuk mewujudkan misi gereja dalam pelayanan Kristiani yang berkesinambungan. Pembaharuan ini tidak hanya menandakan transisi kepemimpinan, tetapi juga komitmen HKBP dalam meneruskan visi dan misinya. Melalui pelayanan yang baru dan segar, gereja tetap teguh menjaga roh dari pesan-pesan Advent, pengharapan, kedamaian, sukacita, dan kasih, yang membimbing umatnya menuju iman yang dewasa. Huria ni Tuhanta, hombar tu surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan, sadari on paborhatonta ma Pandita Doktorandus Donald Sianturi, M.Div., rap dohot keluarga sian Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampoerna on. Pujionta do Debata jala dohononta mauliate tu panditanta, siala panghobasion nasida saleleng di Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampoerna. Domu tusi tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu parpindaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 588 garis miring PDT garis miring SK garis miring 09 garis miring 2023. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarute. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Doktorandus Donald Sianturi, Magister Divinity, nomor induk pegawai 200608111219680004. Tanggal lahir 11 Desember 1968. Jabatan dahulu, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampoerna. Terhitung mulai tanggal 1 Oktober 2023, menjadi Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tanjung Priok, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Dengan ketentuan: A. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E, iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, satu, Sekretaris Jenderal HKBP, 2 sampai 14 tertulis, 15 tertinggal, 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 26 September 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Donald Sianturi, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan. Hombar tusi, hupaborhat ma hamu tu inganan pangkobasihonmuna na imbaru, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Sai dipasupasu Debata ma pangkobasihonmuna na sai laho di huria on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nunga dipaojak Ho huriam di tongatonganami jala disuru Ho do angka naposom manghobasi huriami. Pujionnami do goarmu jala dohononnami mauliate tu Ho. Ai Ho do na paloashon naposom Pandita Donald Sianturi marhobas di Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampurna saleleng on. Pasupasu ma pangkobasion ni naposom on jala tumpahi, asa marparbue gabe hasangapon di goarmu jala bahen las ni roha di huriami. Ho ma na mandongani dohot margogoihon naposom on, asa tulus dohot denggan mardalan nasa pangkobasionna di tongatonga ni huriam. Marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita Buku Ende 121, hundul ma amanta Pandita Donald Sianturi rap dohot inang. Laos ro ma tu jolo amanta Pandita Lawinner Hutagaol rap dohot inang. Marende hita. Huria ni Tuhanta, di ari on laos ojakhonon do Pandita Lawinner Hutagaol, sarjana teologi, gabe pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampurna. Domu tusi tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu penempatan nasida dohot aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan 2002 taringot tu ulaon ni pandita resort. Surat Keputusan Ketetapan nomor 587 garis miring PDT garis miring SK garis miring 09 garis miring 2023. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama, Pendeta Lawinner Hutagaol, Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 1991121160319630008. Tanggal lahir, 16 Maret 1963. Jabatan dahulu, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Kebayoran Selatan, Distrik 8 GKI Jakarta Raya. Terhitung mulai tanggal 1 Oktober 2023, menjadi Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jaka Sampurna, Distrik 19 Bekasi. Dengan ketentuan, A. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut ketetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kecelakaan. E, iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F, apabila masih terdapat kesulitan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, satu, Sekretaris Jenderal HKBP, 2 sampai 14 tertulis, 15 tertinggal. 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 26 September 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, ditandatangani dan distempel. Hujaha ma tu hita ulaon ni pandita resort, hombar aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan taon 2002, dung Amanta na patuduhon, i ma na tarsurat di bab paduahon, ponggol na patuduhon nomor 11 sahat tu nomor 18. Ulaon ni pandita resort na parjolo, manguluhon resort rap dohot parhalado resort. Na paduahon, manguluhon huria sabungan ni resort i rap dohot parhalado partohonan. Na patoluhon, manguluhon rapot resort, rapot parhalado resort, dohot angka rapot na marhumang tingkat resort. Na paopathon, mamingkiri nasa na ringkot na tau panguluhon dohot paheheon huria dohot parhalado na di resort i. Na palimahon, maniroi huria na masuk tu resort i laho manggohi tanggung jawabna. Na paonomhon, patulushon haputusan ni sinode godang, rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. Na papituhon, mangaramoti dohot maniroi pamehemehon dohot arta ni huria na masuk tu resort i. Na paualuhon, patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot tu reses. Botima. Hamu Pandita Lawinnar Hutagaol, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu inganan pangkobasionmuna dohot aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan taringot tu ulaon ni pandita resort. Antong na manungkun ma au nuaeng tu hamu di jolo ni Tuhanta Jesus Kristus dohot di jolo ni angka parhalado suang songon i angka ruas na pungu dison. Na olo do hamu ojakhonon gabe pandita Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampurna on? Jala na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti angka ulaon i hombar tu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan? Molo songon i rohamuna, dok hamu ma. Na olo do au, sai didongani asi ni roha ni Debata ma au patupahon dohot patulushon saluhutna i. Au Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaojak ma hamu gabe pandita Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampurna on. Sai didongani jala dipargogoi ma hamu mangulahon angka ulaon i, asa marsangap goarna marhitehite pangkobasionmuna. Amen. Marhite on, hupasahat hami ma Pandita Lawinnar Hutagaol on gabe pandita HKBP Resort Jaka Sampurna. Jangkon hamu ma nasida di bagasan las ni roha dohot dame, gabe pangula di harajaon ni Debata. Alusi hamu. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite Jesus Kristus Tuhannami, Raja jala Nampuna huria i. Mauliate ma rohanami tu Ho jala pujionnami do goarMu. Ai ndang dipaloas Ho huriaMi so marparmahan. Alai sai dipambangkit Ho do angka naposoM na burju jala na olo suruonMu mamaritahon hataM. Nunga dipaojak Ho Pandita Lawinnar Hutagaol marhobas di Huria Kristen Batak Protestan Resort Jaka Sampurna on, asi ma roham. Lehon ma Tondim na badia i margogoihon, mamparsahalai, jala mamparbisuhi ibana, asa polin dibaritahon naposom hatami. Lehon nang hahipason, hatoguon dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon. Tumpahi ma saluhut na niula nasida, jala sai patubu ma hatam na binaritahon nasida, asa marparbue di roha dohot ngolunami. Hupasahat hami tangiangnami on tu Ho marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, Buku Ende 157, hundul ma amanta Pandita Lawinnar Hutagaol rap dohot inang, ro ma tu jolo amanta Pandita Palti Panjaitan dohot inang. Marende ma hita. Hamu angka dongan, di ari Minggu sadari on lantikon do Pandita Palti H. Panjaitan, Master Teologi, gabe pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi. Mardomu tusi tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi taringot tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 265 garis miring D titik angka Romawi 19 garis hubung B garis miring 02.5 garis miring angka Romawi 12 garis miring 2023. Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi yang berkedudukan di Bekasi, Jawa Barat, menimbang, berguna menerbitkan surat keputusan ketetapan tentang pengangkatan pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 19 Bekasi. Mengingat Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 telah Amandemen ketiga pasal 9.2.4. Memperhatikan pengganti antar waktu pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 19 Bekasi periode 2023 sampai 2024. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Palti H. Panjaitan, Magister Teologia, tanggal lahir 4 Juli 1972, terhitung mulai Minggu 3 Desember 2023, menjadi pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 19 Bekasi periode tahun 2023-2024 dengan ketentuan sebagai berikut. Satu, melaksanakan tugas-tugas sebagaimana tertera dalam Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 setelah Amandemen ketiga pasal 9.2.4 untuk dipedomani. Dua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ketiga, surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperkuat. Apabila di kemudian hari terdapat kesalahan, maka akan ditinjau dan diperbaiki kembali sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 3 Desember 2023, Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, Praeses Pendeta Mangambil Mangulu, Magister Teologia, ditandatangani dan ditempel. Tembusan. Satu, Ompu i Ephorus HKBP sebagai laporan. Dua, segenap MPSD HKBP Distrik 19 Bekasi. Tiga, segenap pendeta resort se-Distrik 19 Bekasi. Empat, bertinggal. Hamu Pandita Palti Panjaitan, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi taringot tu ulaonmu di distrik on. Suang songon i aturan ni huria taringot tu ulaon ni kepala bidang. Siala ni i, na manungkun ma au nuaeng tu hamu di jolo ni huria dohot di adopan ni Tuhanta raja ni huria i. Na olo do hamu mangulahon saluhutna i sian nasa roha, gogo dohot ngolumuna? Dipasupasu, diramoti jala dipargogoi Tuhan i ma hami pasauthon saluhutna i. Amen. Au Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, marhitehite goar ni Debata Ama, Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, hulantik ma hamu gabe hamu Pandita Palti Panjaitan marhobas di Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Sai didongani Debata ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goar ni Debata marhitehite panghobasionmuna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nampuna huria i, mauliate ma rohanami jala pujionnami goarmu. Ai ndang dipasombu Ho huriami so marparmahan. Sai dipabangkit Ho do angka naposom na burju na olo suruonmu manghobasi huriam. Pargogoi jala parbisuhi ma nasida, lehon hahipason, hatoguon dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon di distrik on asa marparbue. Hupangido hami ma i tu Ho marhitehite Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, hundul ma Pandita Palti dohot Inang. Laos pinasahat ma annon tu na manguluhon angka na mandokkon hata. Marende hita 694 ayat 1.